Lero pa Nyasa VoiceBox, mmene cholinga chathu chimakhala kupereka mpata kwa Amalawi kuti azitha kulankhulapo pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi, tabwera ndi mkulu wina pano amene akunena kuti Amalawi ndi anthu ochenjera kwambiri kuposa anthu a maiko ena onse. Amalawi aoneka opusa, komatu Amalawi ndife anthu ozindikira chifukwa chokuti maiko ena chisankho chikati chaberedwa, anthuwo amazindikira mochedwa chisankhocho chitachitika kale, pamene ife kuno ku Malawi nkhani zobera chisankho tazitulukira tisanakaponye voti. Komatu a MEC akuchita makani kuona ngati kuti Amalawi ndi zitsiru, koma a MEC akuchenjezedwa kuti ayi, Amalawi si makape, Amalawi ndi madolo. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve mkulu ameneyo akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza muluza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Tangoganizani zomwe zidachitika ku Venezuela, ku Kenya, komanso maiko ena ngati Mozambique pafupi pomwepa apa. Ndi zinthu zoti anthu adazizindikira zitsankho zitachitika kale. Koma kwathu kuno ku Malawi tidadzizindikira, tazizindikira zisankho tikudikira kuti tizichite. Mungathe kuona kuti anthu aku Malawi timaganiza kwambiri kuposa anthu amayiko ena. Anthu amayiko ena ku Africa kuno komanso ngakhale ku mayiko a azungu amazindikira zinthu zitachitika kale, zitsankho zitachitika kale, pamene ku Malawi kuno timazindikira zisanachitike. So anthu akhala takhala tikudandaula kuchokera pachiyambi pamene mashiniwo adalowa muno m'Malawi. Kuchokera pa nthawi imene ijayi kudzafika lero tidakadandaulabe ndipo simukuonetsa kusintha, simukuonetsa kugonja. Okay, inuyo mukuganiza kuti ngati mukupitiriza ndi ganizo loti mukugwiritsa ntchito mashini, mufuna mudzagwiritse ntchito mashini amenewawa, mukuganiza zotsatira zidzakhala zotani? Because tazizindikira kale, mudagwiritsa ntchito anthu osiyanasiyana amene tikuwadziwa, mwakhala mukugwiritsapo ntchito njira zina zilizonse, mukupitirizabe kupanga njira zina zilizonse kuti mashiniwo agwire ntchito, koma simukumvetsabe kuti Amalawi ndiozindikira ndi anzeru kwambiri kuposa anthu amayiko onse pa dziko lonse lapansi. Zimenezo simukudziwa, simukuona patali. Chifukwa chani? Nzeru zanu zimene mukuchitazi, tsiku lina lake Mulungu adzakusiyani pa poyera ndipo adzakuyalutsani mochititsa manyazi. Chifukwa ngati munthu ukunenezedwa, ukuyalutsidwa kuti ukupanga zoti ubere china chake, ufuna ube kanthu panopa, mmene ukuzungulira pano, zolinga zako tikuzidziwa, ufuna ube, munthu wanzeru amangochoka mwa ulemu ndi kupotoloka kumabwerera kumene wachokera. Komano ngati akupitirizabe kumazungulira pamenepo, amachitidwa zoopsa ndipo amadzaphedwa mochititsa manyazi. So zili bwino maiko ena mmene zimachitikiramo kuti wokubayo wabwera, waba, anthu adzazindikira, "Ah, munthu uja tinkacheza nawo apa kani ndi wakuba eti?" Zimaonekera ndipo anthu amadzadzidzimukadi munthu uja atapita. Koma apa tikuti takuzindikirani musanayambe nkuba komwe, koma mukupanga mapulani oti mutibere. Ndiye tikuti zimene zolekera mtuni lero simukumva, mukupitirizabe kupanga makani. Kodi mufuna mundiuze kuti amene timaphunzira Malawi ife mukuwaderera? Nzeru zonse zimene timakatenga ku sukulu mukuziderera? Kodi mwina mukudzimva ngati kuti ifeyo nda inu ndi anzeru kuposa ifeyo Amalawi? Ifeyo Amalawi ndife oganiza kwambiri ndipo sukulu imene tikuphunzira, sukulu imene tidaphunzira, kaya timaphunzira, timatengako nzeru zathu za ku sukulu komanso kuphatikiza zachibadwidwe. Amalawi simungatipusitse. So ngati ndi Annabel Mtalimanja, ngati ndi anthu ena ake amene mukuyitsogolera MEC, Mudzimvere chisoni. Mudzimvere chisoni. Amalawi simungatikwanitse. Amalawi simungatikwanitse. Mudakhala anthu ena mudakavomereza kuti ah, tibwerere m'mbuyo tingogwiritsa ntchito system yomweyo ya manual imene tinkayuza kale. Koma lero mukubwera ndi zanyuwani ku parliament sizinavomerezedwe. Lero mukunamiza kuti opposition adavomereza, zabodza. Munabwera ndi njira ya trick. Lero ifeyo Amalawi takuuzani kuti system iyi musaigwiritse ntchito. System iyi ndiyotsogolera kubera. Lero Afrobarometer yakuuzani zolondola, zoona, simukumvetsa. Lero mukuyankhula mwathamo, "We are here up to 2030," meaning kuti mukudzinamiza, mukumanamizana kuti inuyo ndinu madolo, muchita stick pena paliponse, matawa mwachita mwadzala pena paliponse and system yanu ichita pass. Komano tikuti Amalawi Tikuona chilichonse. Ife inutu mmati mukamapanga mapulani anu mmakabineti anu, mukamakambirana, mukamapita kumakadzala matawa, timaziona pamapo because ifeyo munatiphunzitsa sukulu yonokha. Ndipo si inuyo mbuli ngati inu. Taphunzitsidwa sukulu zathu m'Malawi muno, mmene mashini, mmene technology ikuyendera, tikuzidziwa. Mixinso anthu ena ake Amalawi a based kunja akupanga maphunziro awo pamwamba kumeneko, akugwiritsanso ntchito maphunziro awo ndikumaona chilichonse chimene. Kodi muganiza kuti maguys amene akudzala matawa, maguys amene akukunamizani za Smartmatic, maguys amene masukulu amene adaphunzira ndi akuti akumwamba? Muganiza kuti masukulu amene wa Amalawi sanapite? Muganiza kuti Amalawi amene ali based kunja sakucheza ndi maguys amenewo? Muganiza kuti ineyo ndikucheza ndi munthu wina kuti he is planning kuti achite rig, sangandiuze zinsinsi? So inuyo, you are deceiving yourself. Mudakhala anthu ena bwezi mutadzimvera chisoni kuti, "Ah, komatu ifeyo chilichonse chimene tikuchita, tikupanga plan kuti tichichite, Amalawi akudziwa." Meaning kuti Amalawi ndife ochenjera, Amalawi ndife ophunzira, Amalawi ndife ona patali. MEC yonse, even NRB yonse, simukudziwa kalikonse, simukudziwa kanthu, ndinu mbuli. Had it been kuti munali anthu oganiza, mudakatha kuona kuti, ah, kodi chifukwa chani chilichonse chikungululika? Tikati tipange ichi, chikungululika. Kodi ife ndiye kuti maphunziro athu ndochepa? Mudakadzimverani chisoni kuti maphunziro anu ndochepa. Okay, maguys akunjawa kumabwera kunoko kumakunamizani, pangani ichi, pangani ichi, zikuthandizani kuti mubere ndipo zikuthandizani kuti mudutse apapa. Maguys oti sakudziwa Malawi kuti ndife oganiza mutani. Tangoganizani, maAfrica zimene timachitira zinthu, Amalawi mmene timachitira zinthu, ndife osiyana kwambiri ndi mayiko ena. Tangoganizani, tatulukira system iyi pasadakhale. Simungadzimvere chisoni? Simungachite manyazi? So mufuniranji umboni wina? So a MEC, zimvereni chisoni. Cabinet yonse yakuboma amene mukupanga mapulani ya ma elections, zimvereni chisoni. Mudziwe kuti kuchokera pano, kaya kuchokera mbuyo mupita kutsogolo, kudzafika even pa mwezi woti tikudikira kuti mwezi wa mawa ndi ma elections, mudziwe kuti ine muli m'madzi, because chilichonse chidzakhala kuti musewera chinthu chimene Amalawi akuchidziwa kale kuti ineyo ndi mukudutsa papo. Komano kuti mutsimikizire kuti ifeyo we are not lying, nde mudikirire, mutaya ndalama zanu, muchita china chilichonse, koma ife we are going to ban, to block those machines, pamene muzadziwe kuti tangotaya ndalama zathu, maguys tangotibera ndalama. Tinkapita pansi koma sitimadziwa kuti pamwamba pakudutsanso anthu ena akuola patali. Amalawi ilu ndife madolo, musamatiderere. Zangovuta kuti ineyo kuboma kuti ndinokula mitima, makuti muzipempha nzeru kuchokera kwa madolowo. Guys, so tipange bwanji apapa? Mukukula mitima. Okay, go on, tidzaziona kuti mudzakolola zotani.